Бусурбанчиясул вац кколила. Щай бусурбанчи бусурбанчиясул вац кколев? Щайгурелъул гьел кӀиялго данде гьарулеб буго цохӀо диналъ. Ва Аллагьасе лагълъи гьаби, гьагъаб диналъ данде гьарулел руго кӀиявго, гьелъ абулеб буго гьезда вацал абун. Лъие Къуръаналъул аятги буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة». ХӀакълъунго муъминавщинав чи гьел ккола цоял-цоязул вацал. Нилъеда лъала вацлъи абураб жо, нилъер букӀунаха, черхалъул вацлъиги букӀуна, гьединго буго диналъул вацлъиги. Гьаб черхалъул вацлъиялдасан гьаб диналъул вацлъи тӀадегӀанаб буго. Мадинаялда рукӀана кӀиго тухум гӀарабазул, Авсалги Хазражалги абун. Гьаб кӀиябго тухум цоцазда гьоркьоб бидул тушманлъиги бугел, кидаго цоцазде рагъдолел, цоцазде тӀаде кӀанцӀулел, цояз цоязул боцӀи бахъулел гьагъадинал рукӀана. Аварагас гьижраги гьабун, эзда жаниб динги тӀибитӀун, гьеб диналъ жал вацаллъун лъугьинаризегӀан. Гьелъул хӀакъалъулъ Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, гьездехун хитӀабги гьабун, гьел Авсал Хазражазде хитӀабги гьабун: «بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». Нужеца ракӀалде бачӀинабейила, нужеца рехсейила Аллагьас нужее кьурал нигӀматал. Щиб нигӀмат Аллагьас кьураб Авсазеги Хазражазеги? «إذ كنتم أعداء», нуж рукӀанила тушбабилъун цоял-цоязе. Гьанже жинца нужее исламияб динги кьун, нуж лъугьана цоял-цоязе вацаллъун. Ва гӀалайкум салам. Гьелдаса хадуб, ислам босун хадусала, гьел Авсалги Хазражалги лъугьана цояз-цоязе рухӀ кьолел. Гьагъадинал вацаллъун лъугьана Авсалги Хазражалги. Гьанже нилъги бусурбаби ругоха, нилъецаги абизе бегьила, кинавниги бусурбанщинав чи нилъер вац ккола абун нилъецаги абилаха. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб хӀадисалда бусурбанчи бусурбанчиясул вац вуго абун течӀого, тӀаде бицунеб буго, кинха вукӀине кколев диналъ, кинав вукӀине кколев диналъул вац диналъул вацасе. Абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хадубехун: «لا يظلمه». Цо бусурбанчияс цогидав бусурбанав жиндирго диналъул вацасда зулму гьабуларо. Зулму гьаби букӀуна, абулеб буго, гьесул черхалъе зулму гьабуларо. Черхалъе зулму гьаби: вухун, кьабун, хӀакъир гьавун, гьединал пишаби гьаруларо диналъул вацас диналъул вацасе. Гьединго диналъул вацасул диналда зулмуги гьабуларо. Диналда зулму гьаби, мисалалъе, как базе течӀого, кӀал кквезе течӀого, жамагӀат гьабун какде хьвадизе течӀого, гъолда релълъарал цогидал диналъ гьукъарабщинаб жо гьабизеги тӀамун, диналъ тӀадкъараб жо гьабизе виччачӀого, гьединги зулму гьабуларо диналъул вацас вацасда. Гьединго диналъул вацасул къартӀ хвезабулеб жо, честь хвезабулеб жо, мисалалъе, дов диналъул вацасда нахъасан кӀалъай, диналъул вацасда бугьтан лъей, диналъул вацасда нахъасан ишараби гьари, бералъ гьабуниги, кӀалалъ гьабуниги, килщаз гьабуниги, гьединал жалги бусурбанчияс бусурбанчиясул хӀакъалъулъ гьаруларила, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «أو ماله», гьединго диналъул вацас диналъул вацасул боцӀиялда зулму гьабизе бегьуларо, бикъун, хъамун, гьелда релълъараб цоги жал. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ولا يخذله», гьединго бусурбанчияс бусурбанчи рехун толаро. Кумек къваригӀараб бакӀалда кумек гьабула. диналъул вацас диналъул вацасе. Ай, шаригӀаталъ бихьизабурабха, шаригӀаталъ къабул гьабулеб куцалда диналъул вацасе кумек гьаби. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва тагӀавану гӀалал бирри ва такъва», нужеца цояз-цоязе кумекал гьаре. Сундуе? ЛъикӀаб ишазулъ кумек гьабе, гьединго Аллагьасдаса хӀинкъи щолеб жоялъулъги нужеца цоял-цоязе кумек гьабе. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, «Унсур ахака залиман ав мазлуман». Дуца дурго диналъул вацасе кумек гьабе. Зулму гьабулев диналъул вацасеги кумек гьабе, жинда зулму гьабулев диналъул вацасеги кумек гьабе. Гьанже жинда зулму гьабулесде кумек гьаби бичӀчӀулаха кин букӀунеб. Доса зулму гьабулев чиясдасан дов хвасар гьавилаха, гьедин букӀуна гъолъие кумек. А жинца зулму гьабулев диналъул вац, гъосие кин кумек гьабизе бугеб? Дос зулму гьабулеб бихьараб мехалда, гьагъаб зулму гьабиялдасан дов гьукъи, виччангутӀи зулму гьабизе. Гьеб жо ккола нилъеца хӀакъикъаталда дов зулмучиясе гьабулеб кумек. Щай? Щайгурелъул гьагъаб зулму гьабиялдалъун гьагъав чи, бусурбанчи, мустахӀикълъулев вуго Аллагьасул гӀакъуба-гӀазабалъе. Дуца нахъе чӀванани гьагъаб зулму гьабиялдасан, мун кколев вуго дов зулмучиясе кумек гьабуравлъун. Гьединго зулму букӀуна чияс чияда гьабулеб зулму. Гьединго нилъеца гъолъул хӀисаб гьабуларо, зулму букӀуна чияс жиндирго нафсалда гьабулебги. Жиндирго нафсалда зулму гьаби кинаб? БетӀергьан Аллагьас нилъехъе кьураб черх, нилъехъе кьурал, нилъее кьун ругел лугбал, гьеб кинабниги буго Аллагьасе мутӀигӀлъиялъе, Аллагьасе тӀагӀаталъе хӀалтӀизабизе кьураб жо. Нилъеца гьагъаб черх хӀалтӀизабулеб бугонани, гьелъул гӀаксалда Аллагьасде гӀасилъиялъе, нилъерго лугбалги нилъеца хӀалтӀизарулел ругонани Аллагьасе гӀасилъиялъе, гьеб жо кколеб буго нилъеца нилъерго черхалда, нилъерго лугбазда зулму гьаби. Гьанже нилъеца гьеле гьеб бакӀалдаги цо мунагь гьабулев чи вихьанани, гьеб мунагь тезе амруги нагьюги гьабизе кколеб буго гьев чиясда. ГьабичӀонани, нилъ кколев вуго гьев диналъул вацасе кумек гьабизе кколеб бакӀалда гьеб кумек гьабичӀеллъун. Аварагас хадубги абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «Ва ла юкзибугьу», гьединго бусурбанчияс бусурбанчиясе гьереси бицунаро, гьев гуккуларо бусурбанчи бусурбанчияс. «Ва ла юхӀакъиругьу», гьединго бусурбанчияс бусурбанчи хӀакъирги гьавуларо. ХӀакъир гьави, гъов вихьунгутӀиха жинда, диналъул вац, гьев гӀодовегӀан гьави. Щай бегьулареб диналъул вац гӀодовегӀан гьавизе? Щайгурелъул БетӀергьан Аллагьас, гӀазза ва жалла, гьев инсан вижараб мехалда, Аллагьас гьев хӀакъиравлъун вижичӀила чи. Аллагьас гьев вижараб мехалда, Аллагьас гьев тӀадегӀан гьавуна. ТӀадегӀан кин гьавурав, киналниги малаикзабазда абуна эсие сужда гьабейин абун. Цинги тӀадеги гӀилмуги кьуна, кинабниги жоялъул лъайги кьуна инсанасе Аллагьас гьев вижараб мехалда. Гьедин Аллагьас хира гьавун вуго инсан, гьев инсан цоги инсанасе ихтияр гьечӀо гьев хӀакъир гьавизе. Гьев хӀакъир гьави кӀудияб мунагьлъун кколеб буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «БихӀасаби мриин мина шарри ан юхӀакъира ахагьу», чиясе квешлъилъун гӀелила жиндирго диналъул вац хӀакъир гьави. Гьеб жо гӀезе бугила чиясе квешлъилъун, жинца жиндирго диналъул вац хӀакъир гьави. Чи хӀакъир гьавиялъе аслу киса баккулеб жо, чи хӀакъир гьави? Чи хӀакъир гьави баккулеб буго чӀухӀиялдасан. Нилъеда жаниб чӀухӀи букӀун гуронани, нилъеца цогияв хӀакъир гьавулеб гьечӀо. Гьелъие гӀемерал нилъеда исламалда жанир мисалалги рагӀула, гьелъие гӀемералха. Мисалалъе, тӀоцевесеб Адам гӀалайгьиссаламасе сужда гьабейин абураб мехалда, шайтӀаналъ сужда гьабичӀоха. ШайтӀаналда Адам гӀалайгьиссалам вихьана хӀакъиравлъун жиндасаго. Щай? Долъ абизеги абуна, жиб цӀаялдасан бижараб бугила, гьев хӀарщудаса вижарав вуго, дица гьесие щай сужда гьабизе кколеб? Лагъаб чӀухӀиялъ Адам гӀалайгьиссалам гъолда хӀакъиравлъунги вихьун, хӀатта Аллагьасул амру рехун тезе кӀвана гъолда, шайтӀаналда. Гьединго къурайшияз, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас исламалъул бицараб мехалда, досда тӀад релъанхана аварагасда тӀад. Гьанже жал гӀадинал чагӀаз, къадру-къиматалда ругел чагӀаз мун гӀадинав чияс бицараб жо кин къабул гьабулеб абун нахъ рилълъинчӀо гъол. Гьединго Билал асхӀабасул сайид, гъосул бетӀер, гъос къабул гьабичӀо ислам чӀухӀун, щайгурелъул гьав чӀегӀерав жиндир лагъги живги цо столалда нахъищила гӀодор чӀезе кколел абун гъоб исламалъ киналго бащад гьарулелъул, гьагъаб жо къабуллъичӀо гъосие. Гьагъаб чӀухӀиялъ Аллагьасул амру рехун теялде рачана гьагъал чагӀи. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, нилъеда лъала, мискъалу заррагӀанасеб жо жиндир рекӀелъ чӀухӀи бугев чи, гьев чи алжаналде лъугьунарила абурабха. Гьеле гьеб чӀухӀи рекӀелъ букӀин кколеб буго сабаб, мун цогиясда тӀад дуца гъов цогидав чи хӀакъир гьавиялъе. ХӀакъир гьавулев вугонани, дуда гъов чи берзукь вихьулев ватичӀони, обязательно нилъеда жаниб чӀухӀи букӀине кколев вуго. Аварагас хадубги абулев вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъул бицун хадуб: «Ат-такъва гьагьуна», Аллагьасаса хӀинкъи гьаниб рекӀелъ букӀуна абун, кӀиябго квералъ ишараги гьабун ракӀалде, лъабго нухалъ абунила аварагас, Аллагьасдаса хӀинкъи гьабиле гьаниб жаниб букӀуна абун, ракӀалде ишараги гьабун. Гьанже ракӀалде ишара гьабиялъул магӀна щиб? Мисалалъе, нилъеца диналъул вац хӀакъир гьавулеб мехалда, нилъеда ва берзукь вихьичӀеб мехалда диналъул вац, досул рекӀелъ жаниб бугеб жо нилъеда лъаларо. Гьагъав чиясул ракӀ букӀине рес буго Аллагьасдаса цӀикӀкӀун хӀинкъараб, дуда жаниб дур ургьиб бугеб ракӀалдасан, досул ракӀ цӀикӀкӀун хӀинкъараб букӀине рес буго Аллагьасдасан. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум». Аллагьасе нужер бищун лъикӀал гьел руго цӀикӀкӀун Аллагьасдаса хӀинкъулел. Гьелъ нилъеца чи мискинавила абун, факъиравила абун, цинги халатав, къокъав, вицатав, тӀеренав абун, гъосда тӀад релъанхъи, гъов хӀакъир гьави, гьеб жо бегьулев гьечӀо. Щай? Щайгурелъул Аллагь балагьуларелъул нилъер черхалде, Аллагь балагьуларо нилъер куцалде, гьумералде балагьуларо. Аллагь балагьулеб бакӀ буго нилъер ракӀ. «Иннама яндуру ила къулубикум», абулев аварагас, Аллагь балагьула нужер рекӀелъе. Гьагъав рекӀелъ жаниб цӀикӀкӀун хӀинкъи батанани, гьагъав вуго Аллагьасда аскӀов цӀикӀкӀун хириявги. Гьелъ нилъее ихтияр гьечӀо, диналъул вац, нилъеца хӀакъир гьавизе. Цо къоялъ аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чиги гӀодор кӀусун рукӀанила. Гьанже цевеса унев вуго цо чи. Аварагас гьав аскӀов вукӀарасда гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ма раъюка фи гьазар ражули?» Гьав чиясул хӀакъалъулъ щиб пикруйила дур бугеб? Нилъецаги гьикъуларищха, кинав чийила, кинила дур ракӀалде кколев гьав чи щивила абун. Гьанже гьас абулеб буго гьав чиясул хӀакъалъулъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев вугила гьаниса гӀеведе жиндир къадру-къимат бугев, авторитет бугев чи вугила, бечедаб хизаналъул чиги вугила. Гьев чияс жиндие цонигиязда яс кьейин абунани, гьесие ясги кьолила гӀадамаз, кьезеги кколила, гьесул рагӀиги къабул гьабулила киназго, гьеле гьединав къадру-къимат бугев чи вугин абун бицанила. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀенеккун чӀанила, щибниги абичӀила аварагас гьав чиясда. Хадуб, гъоласа хадуб цоги чи анила цевеса. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиабизе гьанжеги гьикъулев вуго гьасда, гьав чиясул хӀакъалъулъ кинаб пикру дур бугеб? Гьас абулеб буго, гьев мискинав чи вугила, язихъав чи вугила. Гьанже гьединав чи яс гьарун гӀадамазухъе анани, гьесие ясги кьезе бегьуларила, гьес бицараб рагӀиги къабул гьабизе бегьуларила, гьев дове рикӀкӀадегӀан тезе кколин абун, абунила аварагасда гьагъав чияс. Ну, гӀадамазул мнение бицун буха, кин гӀадамазул ракӀ бугеб гъов чиясул хӀакъалъулъ. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, гьав чиясеги вуссун, гьав кӀиабилев лъикӀав вуго гьаб дуниял цӀурал гьаб тӀоцевесев чиясдасанги. Миллион, те гьанже, миллион гьагъадинав дуца абулев лъикӀав чи, гьагъасдасанги Аллагьасда цеве гьале гьав цо чи лъикӀав вугин абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас. Щай гурелъул, асул рекӀелъ Аллагьасдаса хӀинкъи цӀикӀкӀараб букӀун дов тӀоцеве вукӀарав чиясдасангиха. Гьелъ гьеб чиясул тӀадегӀанлъи Аллагьасда аскӀоб рекӀелъ бугеб жоялда рекъон букӀунелъул, нилъеда гӀадамасул рекӀелъ бугеб жоги лъангутӀиялъе гӀоло, нилъеца цониги чи хӀакъир гьавизе бегьуларо. ГӀодовегӀан вихьизе бегьуларо нилъеда. Цо бакӀ буго чиясул уважение гьабизе кколареб. Кинаб бакӀ? Мисалалъе, мунагьал гьарулев вугонани. Гьагъал мунагьал гьарулев вукӀиналъе гӀоло хӀакъир гьавизе бегьула. Гъобаги кин гьабилеб гъоб? Гъос гьабураб мунагь, мисалалъе, загьир гьабун, тӀатун гӀадамазда цебе гьабулеб мунагь гьабулев чи, гьагъасул уважение нилъее букӀунаро. Мисалалъе, гӀаракъи гьекъолеб буго киназдаго лъалеб бакӀалда тӀатун загьирго, бертаби гьарулел руго, гьелда релълъарал цогидал мунагьал гьарулел руго загьирго, гьале гьагъав чи хӀакъир гьавизе бегьула. Бегьулаялъул магӀна, мисалалъе, гъос гьабураб жо признавать гьабунгутӀиха. Гьанже гьагъаб мунагь гьабулев вукӀарав чияс тавбу гьабунани мунагьалдасан, гьагъубаги уже нилъеца нуцӀа рахаз ккола. Гьагъалда хадув лъугьине бегьуларо, гьагъаб рехсезе бегьуларо, гъов инжит гьавун, мисалалъе, букӀуна цӀаларал чагӀи рукӀа, яги цо диналъул жамагӀат какде хьвадулел, цо гъодинал мунагьал гьаруларел чагӀи, гъодинал чагӀаз бицунеб батула цо чиясул кидайилан ккараб мунагьалъул, гьагъабги бицун, гьагъалда тӀад релъанхъулел рукӀуна нилъха. Гьанже рес буго гьагъадинав чи, жинца гьагъаб гьабураб тавбуги къабуллъун, Аллагьасда цеве дудаса лъикӀав ватизе. Гьагъаб бакӀалдаги нилъеца гъолъул бицине бегьуларо, гъов хӀакъир гьавизе бегьуларо. Гьавунани, нилъ гъола тӀад релъанхъанани, нилъеца гьагъаб жоги бицанани, гъос тавбу гьабун хадуб, Аллагьасул ццин бахъинги рещтӀун нилъеде, мунищха гьединаб мунагь кколарев чийилаги абун, мун гъагъа мунагь гьабизе тӀамизе рес буго БетӀергьан Аллагьас гӀадамазда цеве. Мун тӀамичӀонани, дур хизаналда гъорлъан цониги чи тӀамизе рес буго гьагъа мунагь гьабизе БетӀергьан Аллагьас. Гьелъ гьагъаб тавбу гьабурав чиясул мунагь, гьагъаб жо сабаблъун гъов хӀакъир гьавун, нечезавун гьагъаб жо бицине бегьуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги диналъул вацасул, диналъул вацлъиялъул хӀакъал цӀунизе, лъикӀаб гьабизеги, квешаб тезеги.